Lamsok piro taisa ani ketal vlog tai puilano jotono happy merry christmas dini to 25 December Christmas ni sal tong thoklai di o Christmas ni sal no tai enjoy khlai di kaham ke no tamni ka ke bosoro waisa se phaimani o din rok o jora ro jeng sakmang kam krung ke tongwi se o jora rok no jeng manjak mani ba atengei jeng tong thongnani nango kha khulogui no hai diba joto festival no bosoro ekbar se phayo kai joto festival no jeng bosoro ekbar phaima ba jeng kam krung ke tongai manjak ma ba tong thoknani nango hai diba ke tabo hungka ke phungni basawi brush rok khlai charok nongai satchaka o himnani hinai thang tongo ke chrai bwsa bo basa kongke ba tengei himi tongrana sara 8 tam tongkha ta phanu kono satongni malum talum kre apsinai do phungo kisa kisa wati wawiru uskang an logi saudo shonibaro wati wanai hinai saungke ba tengei ono wakha kisa kose buthai da tongni naina phaimani kari kha kose buthai ko je buskang o kisi sam sung nongsu tai kuno bubar katar sinari angke ba tengei thailiya ta yang rogo kari kha yang to kara sing thangbai siu hagi maya kusugo ta obata se bubar katar na khang ki se ta se buthai thai pinai kari kha buthai jaw buskang o ko amsung no Abono tuma dalok singkamo botua dalok dangkamo thogo samo bazarok seri jakhe pura fain shuru kungtongama o bishwala sang kasang majorani mok thungrok asa kaijakli ai ko tomato bo phangtham no kaijago aigile kaishu stab kaijakli lai pata rok o bazani lai pata pai jamani kaya ranggrang ke batingi ama kai rekhata nge seman rogole lai pata rok saro tagre sarjagya hebleke Nana sarchaka phadi matam phesa sheler basa yakho basa sidiba tamsa thuka ni jaga thuithane shuba saga thubai tir bikhomo khaibe shukabo frisho tam makathang tong khonai girana o makathang kari khale ama bazaro thang sok phayakho bo miya sejang milok sai pebe drop abai milok gai sigam buktongo haiban tini saliya khana rogo sasinai bekon maka thangkari ama bazar thangu phaya pho tam to bono botu khangke se muisong phainai engke tabo engke to phantok bazar khaire gana an login hate phantok kotor engka ke phantok bazar thokjong ke batengi bo sachung sadro ba thaisan khaire nai jengke jaya Bazar ni tamu ketung tubuh kangke ama taipung no taipung ketal omono no gudok sana ni ke botu adalok thasing go sinorok na ang puno gi pe vidro botu adalok ne amse ama botu adalok tubi phekya abono kangke thokbai khlai bermomo sorui baza chasineta ke yang kangke ani manai sok phaijak serai bwsani bini mama sari gosi phaido saita sitam tongka apro se bo phayo ke yang serai bwsano khatang jagai nainani phayo ba ke yang serai bwsang ke bo phaina sikang no muktri thangpai kya ke ba tingi abono no bo photo boi tongka khatang jagai phaima ba yang blacki hingkang ke ano sarabai thui tong ke manai no mairok sai thangdi hinmani thui thangsidi himangke bo sawa thulia tini no phirok phinai hine ke bin komui ba sokai khang ke na thui thangsidi ni mana khlai kya bin komui ba ke thuya ni sawong ke ba tomo kain ke serai bwsani riketal bini mama tobu mani ke bin papa nugya khong ke ba atenge bin papa no phunungna nai tongu tabuk ke norok no tang phunukliya tamni ga ke norok to saiman nai bele hediba chalani da burini da hanai ya tingke norok no phunukliya ang nakar sidi do ta joli bai sidi norok no phunukya ang ke uloko phunungnai je pro serai chalada burida saimano apro je biniri katalo pai ka ki norok no phunugan ta hediba na haring to mobile chocolate ai black ya thuri kasa thuri nang yang bin tong nai pa anu ore ya thani jaga thane kare
Tabo hangke seng horni mui songna nai tongo an logi bai kenei ta mui songna ningke nugi mangkhana tok bahan do bukur ganang ke simse thokjago ke tamke songsana ningke seng bono pengi sijanani thok bai songoi jaya pengi chama rok no thogo tok bahan rok ke yang bo hangke haching te pias amo ready khlai tongta kene ke songkangke ba dati no songbaina do hediba tang raja khamo sakani phele sangthang gata Tasya tang bo ma khuija ke nes nai fewana gandi phaye kahamba himanja ino haching le kasap na nang bokot ya Tabung hinke ang sarcha kose phaijak sando jaro hona tamni gangke donia kholna bagai donia paijak kri khanogo ke batingke nok bari ni no mane nokni no phui re sinai ta o je phungo norok no phuni da ya buno re sinai ga kasmi mosla botongo ya te pana angke kasmi mosla re liya donia re oi jana musungta ke ba donia kholai telangana tabo phatara amske siari ko bangma kotor nai kholai telang nai kotor Aroni botua da phangni krida amo phungo o bazani paima jagawa add khlai songi jakhata saploi tam khuikan ngaba jekhsaya Mo hangke next day ni video ungjao ka ke sirani rirok subai mani ke abono kaisa ke bina ke thebei ko dula bisingo ke dawi toni baisinai hangke ani oro comment sok bai mani aboni tini ang norok no sanai ko ano sungo baini delivery mani Bwswk Days Wngkha ni sungo ani delivery mani tini to 25 December hangke tini bai hangke 74 day Wngkha tini bai kani sirai ni ajai mani debo tini bai 74 day Wngkha hangke tabuk saimang khana norok ni kom Chwrai bwsani bini pi song tai bini pia bini dara bini nana khlai chwrai bwsano naina phaio ke bini pia bai bini dara tai bini nana ke to bono nugya ko chwrai bwsano bini pi song ke to hospital o jepro ang delivery ungo apruno tongo bini pi song kang ke to ke borok ke to pula no no ke than shot bo berari di kata bujak sini ni hey kasai aso ke than budo foto bunani yang te than yang te kasai Nasik tong ke aro phasi dia ora ara asuk de kekina romai nasik di yang ang foto bunai nang jaspan sadi tamo berat da sana mujak tok ke sana mujak udah tok ke banyak dia sana mujak sana musuhnya apa ya tam tanah Migi da Shele jakha Migi da Migi yang ke watam sana pun bahan sana no pun bahan da bahan kasih tok bahan Bam sidi ni sao bam sidi na nona bam di po bam da mano afro ani khi de ke ma de ya ko kandai ko pen kanda no khara ko sidi ni wa nang tahu kelibu sada na na chui jong na time pass khalu sao ni ba ga ba kekini babin kekini rang dai tong Bwswk total salah 400 100 kaita tong salah 100 kaita tong 0 da Duita ya tike dadi ठीक है वो फाइन है ya tike chikon ke thep
gudung bin kekini rangno oro khlai kaisa kai dai tono botini bini kekino ri ketal boro phaikha atai rang bo klangkha ge angno sawo oro sini kekini rang khatiwi tono dawi tono oro se dadi ge atingge bo kaisa khe dawi toni khata hingke ang je borok chwrai bwsano naina phaio hingke yak khali klang ya haino gisa misari klango hingke amorokno ang oro jotono dai toni bayo ek deka phano khoros khayata ge bini no mungsa jagale chugan hnai ula hnai atingge ang khati toni bo hingke atingge gudung bo bini kekini rangno kaisa khe dawi tongo tama nang cucu tak kayu cucu nang ba ri ketal maksimal tong boleh mama baru phaikha dada baru phaikha dada baru kamsili ketar phayo mama baru kamsili ketar phayo thulai tong ma se sarai bwsa khiwi basawi to tholi hata bu ka ke atinge pobai se thangma tongshu mokhol nu khang ka ke ba atinge tabu ke kokborok sawo mo manayo ke atinge pobai thro thangai tong khang ke kokborok sa ka ke bobo kok sawo tai manayo nagiting bidung bin dada songphai ma bo thang ka ke thasingo thangbai ka ke borok thangbai ka ke na ang photo ko boi atinge Chwrai bwsano ke to ama binana no bamui muthuri kan ke batin ke boy baksa thui tong kata amo se khiwi kan ke ba basai thang kata